Senior Engineer lapen Gram Seva utum tangka ciparideng era joini si Aiwa Hemsuk patang kredet lupusi Miji England pen perang kyang nuki pacini. Di mahasau haflalong jebi hak janingkan parusira pli piot he khajarni katalon. Alang lihenlo di masa khayang bokeceng CBE ki una bangku. Tarabasa Langherang Baptist Church along ta Easter Sunday katalon dun. News time along ben kadro ko ve phana kardom pajariglo nanarji ponik tha bir tang ton pen kidam tang therini pha inkora chok arni ejhak abir ta lo along lumajong development block ke palo langmili hawar sarmen teron arong humner kep aebai hemsu ke kim patang dedet pu akoi nang ki pilagi ahok kali pusi therini phai hini arni katsa sa hem along Miji England pen pherang kyang nu lamthi chepaklar Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong tum block ke parlo aebai hemsu ke tangti ke doan ti patang et nang jipu aebai hemsu contractor at maphan ke othi bajok penang ana di malong ki chundolo alang lituk ben lang melia hawara long kidam tang therini pha inkora pho arni ka homri damakut humner kep a hemsu ke tangti theklong si contractor aphan patini damlo laswa hut Miji England phan hadagarar tum akoi ki pialam long damlo labang solam England asango kachar julong pen rata thengno lam kar chipi bonlo Kasi ahok lo nili akam da claim lo hadak housing teron rong umnerkep hotel tami nili duita bang nili odun lo tami la duita odun pe tami ala pasta ya soita ni bangke la ke khoya bisi odlo la yo khoya bisi odlo la pen ke la alang tum officer so bote engineer tum na ke put teng si ni kam claim lo je poisa lompo la poisa ulai jalo te beneficiary tum along poisa nili fan kipo nili bangke ake hala akene I mate transfer kan se ni tum jam ko ti se alang tum si marketing kuripo la se ni tum han pu ini kiring charge ni tum han pu ini na ke use top job la se ni tum ya people si tang te malam ke hai lo la material mkha kisman tum ke pali ade ti lahaya apa sih tak terjadi. Miji England pen kajathana tengke alang li humni ansi claim chot laswa hut lumbajong development block ajei juli rong pharpia kapin khara tengsi alang li ke claim apathak pachini beneficiaries account along tangka thap et lupu jei rong pharpi pen alang li phan ke thana tengsi beneficiaries account along pen tangka ke endam phan ke toy tengsi tangka ke endam kwalam chetha sidani laswa tangka gram sevak joysing rong piar tengsi kipidam na Anparta JE Juli rong pharpiar deng sidame tangka batai hini an ahem along ke thonda malamta bachini pontu tangka ke thonda mahut JE lapen gram seva ka tumsi arlong cement chip lapen rod hai hui paklo popusi Miji England angno kapachini dona lamta bachini pontu lasi alang mati Miji England ke contractor kalipusi chethan humnya hempen pangrumpet sika lak isira suri phoke pataka angbong pen alang liphan ke sika suriner ke pataka ansi bidun chot lapen beneficiaries atuma phan ke sika pharu ansi pichot lasi blok asor lahayat dan kachipari deng era joini si lahaya hem patang thek thedetlo lapen monon phi lapusona sailo chejok dundi lopusi England asahop chepaklar Di Mahasau Autonomous Council jutang laban pada thanga sai kampen Haflong Cultural Institute Hall along Jangmi hini arni arta pharui sira pli angdeng Jai Bhadra Hakjar JB Hakjar pirthe kahache arni talon pusi Haflong penile tuwa pherangke katni salong birtanang pale Dimasa khaya milor JB Hakjar kumlina thengno milor ke kaipen kapang cheng amai long Hakjar alam lapen kailamo abothak chophalu hi tumsi kachetonga ratapang than pachini pharo kreser kebra kre planning kan jangmi hini arni pirthe khacha songja po Hakjar Shillong Government High School pensi kep angdeng chipa unlo alangli Guwahati Cotton College pen IA mati intermediate chipa undeta phi pharo kreser kebra thom kebra ki thomaning kan Silhet MC College pen BA chipa unlo alangli henlo dimasa khayang bong BA ki uncheng abang pulo CEM Debolal Gorlosa Chairman EM Deputy Commissioner Amitabh Rajkhowa pen chenglok penaan ki theke dingatum Hakjar aphan kimodun renti Bible aban arona lualong kitokate kawachikok jia phan lapen murida phan papen ke pajok jia phan pusi bomta arni Jesu Kristo metha pran chipilo bonta alangri rada thengno kaning je lapen arya sang ho tuma phan ki thante kangate ni thoma phi phomkuru adap ki thipen thursi arya sang ho lapen rada thengno chiklang thu Jesu Kristo ki thia phan haisi puthot ki thu arnia phan Easter Sunday pu hoksi Christian anim kirimatum an laswani ning arong kachipia birta katni salong birta nangle
Pirthe adang Jesu Christo kitiben kithur aning arong kachipit Easter Sunday Catalana som thak thaksi Torabasa Langherang Baptist Church along ta Talontun ada porphai sirke branch team aporpen pangcheng ponsi Manipur along Bible Theological College ningkan kithom aparman kacharli kitanga bangphi hingchongpi terang piaphan ratpen karchopon padu laben porphai keba porpen Easter Sunday Catalana kardamalong LBC Financial Secretary Clemson Taropensi Maichipen Puponlo Malong Kongchunbang Joshua Taropensi Alhui Kipachini lapen Lam Kepaklang apor enlo Risoe Jang Dihendrimbang Probin Rong Parben Bible Kapohi Cherabdunsi hingchongpi terang pipensi Aramalam Thanponlo Munit apan arnam kaching hon pikajok methang asupo apan pirthe nang toisi munit apapen kapajok je apan hutur atum arideng pen thinanglo bonta kereng et arnam pu ang thek kachepaklang japan Jesu Christo ni thomapi kithipen thurthulo pusi arnamalam kithana bang hingchongpi terang pipen rara thengno lam than pachir mi pon Jesu Christo kithipen kithur arni tarabasa langherang amondilia long katalona song thak thak sin ni hang ni rep ang kangkido pregjama mondilia tumta Easter Sunday talondun rinti Normalam sopor pandihina parman birdaming tumarik sinang Bina! Nikaya loti alam Buham citang pini Untanon pini ke Ibu ham citak na Kupai lang no pena Ni panang sini lo. Ni lepas kali sa. Nang lepas kali dia kemana pati? Majo kamta kalilo lagi. Jai Makale! Please make your visit in AL Exotics showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here.
Auto Showroom near Esser Petrol Pump, Difu Karbi Anglong. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong geham bitch kim je phansi ji tham bom lo. Nang ki pare tu duk lo. Nilita hemgimi kim bomlo sita lahaya pen asapta nili mathate athema nili hemalon extra ki bidundo athe nili hemgi kimalonge tata discount SD bar pensi kimpondo Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi Mesena Factory along Selam Pon lo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesiri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo Pipothar Birtalong Bangtholo Karbi Langpi Hydroelectric Project Ami Dokoka Pita Project Adung Arong Lengri Hitialong La Somi Turte Pusi Kulat ke Duatum Ningjirinti Hem Tikup Along Kida Project Ami Lengri Hitialong Kiturte ke Assam Power Generation Corporation Limited Atum Kapang Kriya Port Lapen Langpi Hydroelectric Project Ami Tebok Terai Arong Apan Kapanong Ponke Chikokiret Luputa Jojor Chulang Abang Patu Mesai Kamapan Akoy Jongdam Bogatan MEC constituency ki Parangkang Tinglejan Kopabari Garwa Rongalong kidamtang MEC Kilegahut Towar nang Selam PG Palamchak Papleng Pitek Thera Jong Jangmi Hini Arni Radatum Thurpak Pen Towar ka Selamasai Kedengpon Radatum apan aning patinak lamchak kachi pike joyke bonta kheba pleng pike sungkrum non ke radatum sai jok je si amethang pen si choklempon nang koklo athe non barla nang hir tanglo klimsumor atum school kidun ke bang katora pen kepa jok ji apan lapen kisu kyun e kache pon kache wan akisung pen kepa jok ji apan klempon nang koklo government apan chonghong bom lote radatum sungbin polasi kedam ke bang kasik sak pen kepa jok ji apan radatum thur pak pen to warka sela masai pado pon lo pusi radatum pen pherang ke atum angno birtanang pachini don Birta Bangila Maskang Ton Poniklo Domi Thakmi Korang Tu